ассалому алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломати хубай духтарако. Ин нуқтаи савдора маалакаи бори чандум шид шумо да тавсия додестам. Ина бо бори навинка овардай ҳамқа хушрӯи борош аз 30 сомон сар мешава. ҳозир то охири наворо тамошо кунед, ҳамаша якта ба якта нишон метем. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, риади магазинои шишагӣ, 33 магазин. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Доставка хоҳен, доставка мекунанд. Ана ҳозир якта як бора ҳама шахи умумӣ нишонтон метем, бо баъд якта ба якта нархора мефаҳмонем. Нигоҳ кунед чихе хушрӯаи киртачиҳошон, ҳам духтарона, ҳам писарона, ҳамаи чи ҳастай дар ин нуқтаи савдо. бовар кунед, ин 6 фасона, ин 6 фасона бо нархошон ку фасони бадай нигоҳ кунед. ҳамаи чи доранд. Мана духтарона, писарона, размерои майда, калонтарак, чӣ размере дар корайтона, ҳатман биёед. Двойкачиҳои хушрӯ, тройкачиҳои фасон. Як бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 12 дарвоза, риади магазинои шишагӣ мешавад, 33 магазин. ба зудӣ пайдо мекунед ин магазина. ира бинен духтарако, иқа киртачиҳои фасон бо ҳамқа материалшон хушрӯчае ки бо биён ай пеш биненда 50 сомон. Мана размерот ай чанд сола то чанд сола ай? ай 2 сола то 4 сола размер ҳаста. Ина 50 сомон шута мепӯшонем, ҳечи намешава. аз 6 соладам будай размер диден духтаро, рангшам вайшам хушрӯи материалаш. Ана ё фасона муслинай материалаш. Нархаш чанда ира? 50 сомон. иқа киртачиҳои фасонак аҷоибот 50 сомон. ира бинед бо расветкош чихе хушрӯчанд. размерои ё чихелан? ай 2 сола то 3 сола. аз 2 сола то 3 солара будай инаи моделако аҷоибак хушрӯ шута кудакда мепӯшонен, ҳичи намешавад. ира бинен и хеле бори ягон ҷода нестай, фақат ан ҳамин нуқтаи савдо дай бовар кунен. аз то охири наворо тамошо кунен. иҷа дам қабораи хушрӯ доранд, ҳамаша арзон кардагиян. ино ҳам 50 сумия. инаи платишкора бинен, ҳозир сезони ҳаминоян. саб букакай материалш бо аҷоибот хушрӯвай 50 сомон. ира бинен охи и 6 фасонака, и 6 фасонаи моделҳои беҳтарин доранд. иноям размерошон ҳами то чанд сола? То 5 сола. аз ин то 5 солара ҳастай. ана баъд бачагӣ двойкои хушрӯ туркӣ 50 сомон кардиян. диден турецки тозаи материалшам аҷоибот. ина бинен ҳозир чанд ранг дора. ино размерашон чӣ хеле? То 5 сола дора. то 5 солара аз ин размер ҳастай. ина шортикчиҳошон кати сезони ҳаминои духтаро 50 сум даята мегирен, шута мепӯшонен кудакда. аҷоиб фасонак. ана 50 сомон. ира бинен чихе бо расветкош бисёрай аҷоиб расветкакои фасон дора. ина бо бачагӣ инаи моделҳо ҳастай. тенниско ёям шортик доранд не хучон тоқан? Тенниско 40 сомон оригинал. тенниско 40 сомонай оригинал хучон тоқаан духтарако расветкоша бинен чихе расветкои фасонак. размероям то ҳами 5 солара я? то 5 солара размер ҳастай. мана нигоҳ кунед хушрӯи материалше бо омаден хитон мебинен духтарако. иҷа бо ҳастай футболкаҳои дигар намудо ҳозир нишон метем. ё чанда? 30 сомон. ира бинен хушрӯям туркия я? мана то 6 сола 7 солара ҳастанд. ваям пижама бори Ташкентай духтарако пижамаан двойкаан. диден чихе фасонак духтарона писарона 30 сомон. нархша бинен бо чихе нархи беҳтарин. иқа духтаракиёш хушрӯе. мана ҳатман биёен духтаро сабукак пахтагӣ каседа дар корай ҳатман омада ай пеш тамошо кунед ё ки скриншот кунед равон кунед. доставкатон мекунанд. доставка доранд. ана бирмудадоро инаи двойкои бирмудадора бинен аҷоиба. ино чанда? 50 сомонай туркиян. ино бо мана диден турецки тоза 50 сомон. и 6 фасона, и 6 фасона бовар кунед. хушрӯи бадай материалошон ҳичи намешава. шута кудакда мепӯшонед. размерои инам ҳами то 4 сола 5 сола я? то 5 сола размер будай бирмудадоро. ана баъд бо двойкои дига. иям двойкои фасонча 50 сомон. диден шортикчаҳошон катиян хушрӯча. анаи моделошам ҳастай 50 сомон. иша бинен охи қа хушрӯа. мана чанд расветкай 50 сомонӣ. кардомеша мегирен 50 сомонӣ. размери калонам 50 сомон. анаи модела бинен муслинай ино двойкаян хушрӯи бадан духтарако 50 сомон. ана баъд размерои калон двойка. ина бачагӣ 50 сомон двойкаяй. ира бинен чандта расветка дора. материалшон хушрӯи духтарако бо омаден ай пеш мебинен.
дар ҳақиқат ҳам качествоашон нағзай духтаро бо биёен бинен. Ё то чанд сола боша? То 5 сола, 6 сола, 7 соларо дорем 50 сомон. То 7 сола размер ҳастай 50 сомон двойка. Мана ин ё чандан? 50 сомон. Қаишам хушру духтаро ира бинен аҷоиб материалошон фасон 50 сомонӣ. Мана биёен бинен. Касе доставка мехоҳад аз рӯи ҳамин навор скриншот карда равон кунен шона доставкатон кунанд. Инаиш бо аҷоибот тамошо бино ира бинен. Лёнай материалаш Материалошон аҷоиб. и бачагия 50 сомон. муслиновиё ина диден духтариша нишон додем ина бачагиёш и ҳамқа материали зурай духтаро роҳатай дар танаи кӯдак. Нархаш 50 сомон. Марҳамат модели беҳад зиёд омадагиай навинкаҳо бисёран. Ина дар кор боша. Сомон ҳама рангош ҳаст, 10 ранг. Турецкияш 60 сомон. Мана ҳамаи рангҳо ҳаст. Тамошо бино. Инами малюткаҳошон ҳам диден. Аксия рафтистай чандӣ кардагиян? 120 сомондан 100 сомон мети. Ина нигоҳ кунед. 80 сом 100 сомон кардагиян. Инам қисми болошама ҳамаш турецкияй. 80 сомон 150 сом шид. Ина 180 сомон 150 сомон шид. Хулас инам хе малюткаҳои фасони хушрӯам доранд. Ана бад. Ина двойка чанд сма? И 50 сма я? Ина двойкашон фасона як чакшоен. Ҳам хушрӯй ина ё 50 сомон ай духтарако. Нигоҳ кунем бо чӣ хел расветка чо дора. 50 сомон двойка кати шортикша я? Мана шортикаш кати материалаш да гап нест. 50 сомон тамошо бино. Ҳатман биёен ай пеш бо хутон тамошо кунен. Боварӣ дору маҳқултон мешава. Мана ишаиш да фасонай, ишаиш да фасонай. Имконияти омадан надошта бошен, пас нависен доставкатон мекунанд. Ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. И двойкора бинен духтарако, и двойкошон да гап нест. Беҳад хушрӯ размероша бинен калон калон. И то чанд солара боша? Аз 3 сола то 14 сола. Аз 3 сола то 14 сола размер ҳастай. Нархаш чандай? 250 сомон. Леке хушрӯи бадай духтарако. Ино қиматан. Дар ин нуқтаи савдо бошад 250 пешниҳод мекунанд. Леке дар асл то ҳамин 350 400 ам мефурӯшанд ин моделора. Ҳамаш 250 амино. Мана аз 3 сола то 14 сола размер ҳаст. Подростковый размер ина бинен. Нархшон 250 сомон. Ана ин моделиш боша бо 180 сомон будай дидин. Ин моделш ҳам хушрӯчаяй. Аҷоиб фасон 180 сомонӣ. Ҷада бисёра интихоб. Ҳозир ҳамаша нишон метиҳам. Бинед ин модела ма гирифтагим гудакода хушрӯ. Чандай? Ваям 180 сомон. Ман ана ин модело боша 150. Ино 250 сомон буд. Ҳозир аксия шидагиай духтарако 150 сомон. Материалшам сабукакай. Ина марҳамат бинен чӣ хел расветкаҳои хушрӯай размерош ҳамаш ҳастай. Нависен бо айпеш ё биёен бинен ё ки нависен доставкатон кунанд. Ҳамино ҳамаш 150 сма. Ана ин модело ҳамаш 150 сма. И сериш хушрӯа. Ина духтарако 150 сомон размерош ҳамаш ҳаст. Бисёриё размерои подростковӣ мекофтанд. Инами нуқтаи савдо дора подростковиёи фасон фасон. Ёшам 150 сма. Мана бинен. Як бор дигар ана ин моделиш 180 сомонай бо арзон мешава. Як бор дигар такрор мекунем. Иҷа бозори Корвонай духтарако. Тарафи Тило бозор 12 дарвоза 33 магазин ряди магазинои шишагӣ мешава. Ина бо ҳаста иҷада нехе куртачаҳо ё чандан? 100 сомон да метиҳан ина куртачара бинен. Хушрӯ стили тенниска да. Инаи тройкара бинен 100 сомон шидиден. Миу миу и ҳозир ҳама кӯдакода мода шидагия. Тройкаш чанд сом? 100 сомон бинен фасониша духтаро. Инаи двойко чандан? 60 сомон. Ва ира бинен 60 сомон двойкаи фасон духтарако. Шортикошон кати миу миу ё. Ина аҷоибак. Кадомиша мегирен 60 сомон. Размерошон чӣ хеланд? То 6 сола размер ҳаста. Ина ба ҳазур метонен интихоб кунен. Ана бадана ино хушрӯча. Бо вай доштиян галстук чанд сомаи? 180 буд. 100 сомон шид. Мана галстукча доран катишон. Аҷоиб фасон. Фасони хушрӯ ина ин моделоям. Иям 180. 180 нархаш. Мана нигоҳ кунед размери калон 180 сомон. Материалш фасонай. Брукуш халадокай я. Иш двухниткаяй. Ана бад джинс дора кош. Ё чандан?
این 180 160 مانا میو بروکش قطعی 180 بروک شانل قطعی 160 دیدین وایش 160 سومون ایش 180 سومون بروکاشون جینسان سب بوکاکی خوش رو مانا بوب اومده خطون ای نزدیک تماشا کنین اینه 160 سومونه هستای بو اینه ایشم 160 سومون میو قطعی 180 ای یوشا بینین دخترکوی قد بوی کچوی خشروی چند سمای 80 سومن 80 سومون بوده ایره بینین بو ارزان میشه دخترکو اینه مدلش بینین 80 سومونی یوبکوشون ارگانزای عجیب فسونگینه برای سادیگراوی کودکو برای گونجو رفتن واریانتای به حد خشرو دارن با نرخ ارزان نگاه کنین هم دویکای خشرو را درجهش ما 80 سومون ده میتونن خریداری کنن انا این مدلای هم همش 80 سومونی هستند دویکای هن ببینین رنگکای خشرو دارن 80 سومون یا رزمیرشون چخلای با کسی بسیار میگیره ارزان میشه تا 6 سالاره رزمیر هستای با کسی را زیادتر میگیره ارزان میشه اینه ایش بخشر چه دویکا اینه چنده 180 سومونه انا با هستن این مدل ایویم قطعی 160 سومن انا این مدلش باشه 160 سومون منو ببینین 180 سومن ایش 180 سومن 180 دیدین 180 خشرو اصلا میخوای شانل قطعی 160 سومن اینو کتی 160 سومون شانل کتی دیدین دخترو تماشا بینو ایجادش ما میتونن خطان انتخاب کنن جداگونه هم فوتبالکای خشرو دارن یوبکای خشرو دارن بروکای فسون دارن خطان با بیاین و حضور تماشا کرده انتخاب کنن دویکا ایره بینن چه فسونک میشنه همه اینو 180 160 در حقیقت هم فسون انا یوبکاچوی خولیش هم هسته یوبکاش چنده 80 سومن اینا یوبکای خولیش 80 سومونی همه رسویدکو هست دخترکو چی رسویدکای که شما در کورای درجه پیدا میکنین 80 سومونی ایره بینین دخترکوی قفصونه که دویکای عجایبات خوش رو اینو 180 کم نبود حاضر باشد 100 سومونی عکس کردگن کم که موندگی 100 سومون هم قماتیرالش هم فسونه هم مدلش بینین چه خوش رو چای یا چند سومن 182 150 انا اینو 150 سومونی شляпа درو دیدین اینم پختگی خوش رو باری تورسه انا اینچونین 280 سومونه платьишко 120 سومون شدگی با ласина دورانه همش منو ببینین هم خوش رو چند که ای پیش چند تا رسویدکا هستای چند مدل هستای منو همش ласина دورک رزمیرشون چخلا یک ساله تا 3 ساله یک ساله تا 3 ساله را رزمیر هستای 120 سومون مرا دخترکو گرفتنی باشین حتما نویسین دستافکتون کنن یا که بیاین بازار کاروان طرفی کیلو بازار 12 دروازه 33 مگزین ریاجی مگزین های شگی 120 توفه بردن دم خوش رو ایناش چندن 80 سومن انا این مدلش باشد 80 سومون دیدین فسانی کرتا چورا بینین خود دخترو 80 سومونه انا رزمیرو هستای این ای فوتبال کچورا بینین دخترو یا چندن 120 سومن 120 سومونی بودن 100 سومونی شدگن رزمیرو همش هستای ازی نشان میتیم چند تا بو رسویدکای خوش روی اینا مرامت خوشمندو میتوانین درخواست کنین ماتریالش یا نمود فسونایی که با بیان خطون ای پیش مستقلانه تماشا کنین خواهین دستافکتون میکنن خواهین نویسین شونه ای پیش بیان تماشا کنید ایره بینین چه خوش رو چای من 100 سومون فوتبالکای فسون باری گوانجوی دخترکو اینا میومی اوریجینال پادرسکوی رزمیروی خوشرو بسیاری رزمیرو را میکوان انا می نقطه سودا ده هستی اکسکلوزیونی لباسکای کودکانه داره این نقطه سودا با اومده خطون یک بار تماشا کنین بروشونه باوری داره معقول میشوه میدونم که این نقطه سودا را الهکای ما چند بار شد نوار گرفتگیم بسیاری اومده گرفتگیان به حد می ندارن من نگاه کنین خوش رو 100 سومون همه همینا 100 سومونی شدگی دخترو اسپیت کنین بیاین ای پیش با تماشا کنین من 100 سومون 100 سومن تماشا بینایی را بینین چه فسونه کن اینا خچون توقعی دخترو باری گوانجوی سه تاش 100 سومون من عجایبات خوشروی شتا میپوشونن گودک ده هیچی نمیشه ماتریالش در حقیقت هم فسونه که بامبو که تابستانه میگه نه من چند رسویدکا داره هیچی نمیشه کاچستوش زوری بدای دخترو
сеташ 100 сомон. Ана баъд ҳаста ина хел двойкаҳо размерҳои калони хушрӯ 80 сомон. Иам вайш хушрӯай качестваш. Иҷада ҳам бори гуанҷоай, ҳам бори турки. Мана то синфи 6 размер ҳастай. Мана марамад метавонен ки интихоб кунен. Диден размерҳои чихе калони хушрӯ 80 сомон. Мана двойка. Ана ино туркияна? Ё чанд сомон? 60 сомон. Инаи двойкаяна? Двойкаян 60 сомон духтаро. Размерҳои чӣ хелай? Размерҳои то 6 солара. Ич то 6 солара бидай духтарако. Двойкаян турецки тоза 60 сомон. Марҳамат касе дар корай бурд мекунен, ҳатман биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 33 магазин. Ё 100 сом бидян, ҳозир 60 сомон иштаган. Анаи моделоям 100 сомон бидан, ҳозир бошад 60 сомон иштагай. Комбинзон дора, ана футболкача. Материалшон аҷоиботай, бори гуанҷоян духтарако. Марамат биёен бо ай наздик хитон тамошо карда интихоб кунен. Леки агар натонистед омада пас нависен, доставкатон мекунан. И чанда? 150 сомон буде 120. Ё 150 сомон, 120 сомон иштаган хушрӯнеке. Чортикшам, футболкашам, моделиш аҷоибот, оригинал. Ина марамат 120 сомон да немхе двойкаи фасон метонен барои бачакотон гирен. 120 сомон да 100 сомон. Ина ино 100 сомон шидан, диден? Ина моделоям 100 сомон шидан. Ино оригинало тозаҳои хушрӯан. Ана баъд и тарафа нишон диден. Ино чандан? Ина майдо. Ё 120, 180. Ана хе моделоям ҳастай. духтарако боварӣ дорум маъқултон мешава, барое ки борошон хушрӯвай. Чӣ хеле диден. Баъд и бораи духтарак худаш мебиёра. Дасти аввалай, нархошон хубай. Ина чӣ бори Турция дар корай, чӣ Гуанҷо, чӣ Тошкент, ҳамаша дора. Ҳамаш бо нархошон беҳтаринай. Ё чандан тениско? 150 сомон двойка турецкая. Мана агуанҷо будай. Хулас биёен бо тамошо кунен. тамошобинони азиз, анаи моделҳои инаи двойкаи фасоншон, ино нархошон 220 сомон буд, ҳозир 160 сомон шудая. Мана марҳамат, касе дар корай размерошон калон-калонаки хушрӯ, нархшон 160 сомон. 220 буд, 160 сомон шид. Качествои зуруш. Ино 300 сомон зиёд будай, 250 сомон шидагай двойкаям бори Туркия на? Мана гуанҷо будай. ҳатман биёен. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор 12 дарвоза 33 магазин. Реди магазинои шишагӣ мешава. Ёшам ҳамин нарха? Ё 300 сомон будан 250 сомон. Ина 300 сомон на киртачои гуанҷу, ҳозир 250 сомон шидагай. Ва ира бинен Wednesday будай диден дар Корвон пириста будам, ма гуфта будам нестай. 350 сомон будай, ҳозир акция шидай 250 сомон. Марамад ина касе дар корай метонен нависен дарава как шумода доставка мекунам. Ё ки биёен ай пеш бинен. Шам 250 сомон. Ана иҷада бо ҳаста ина хели модело 100. Ана ино 150 сомон будан двойка, ҳозир 100 сомон шидагай духтаро. Марҳамат, аҷоибот, фасонак. Ана ин моделоям ҳам хе. Ё чанд сум шидан? Ё 100 сомон. Ина ёра диден двойкаи хушрӯ 100 сомон шидаган. Тамошобино ҳатман биёен ай пеш бо хитон тамошо кунен. Доставка доран. Ана хеле шортикчои хушрӯ 50 сомон. Иқа хушрая ҷинсакан. Мана ҳатман биёен духтарако. Ҳамин нуқтаи савдо беҳтарин моллора бо нархи хуб дастрас пешниҳод кардагиян. Ана тамошобино, ана и тройкора бинен чихе фасонча, ино ваян 250 сомон будана, тройкаян, ҳозир акса шида 150 сомон. Дар бозори Корвон, качествашон оригинал 12 дарвоза, тарафи Тило бозор 33 магазин, реди магазинои шишагӣ. Беҳад либосакои фасон доран. 100 сомон да 80 сомон. Инаи модело боша 80 сомон иштагай. Турки, качествои беҳтарин. Ёшама 70 сомон. инаи модело 70 сомон, иам двойкаян. Ҳамаи ҳамино турецки тоза двойка 70 сомон. Биёен боварӣ дорум маъқултон мешава, зеро ки иҷада интихоб хеле зиёду зебояй.